Республика Сайдытыгар Тугламмат Юнер Көлөнө фонду үлени хамнаһы билсе намылуугар сырыттан. Бу фондун өңү намга солталах объекттер тутулуптура. Юнер Көлөнө фонда онна фонды хинен терилип тапшестивне себетту сыллах үлетинен улуска бола турар үлени хамнаһы билисте. Хамааттын эхилегер 2014 сыллаха үлага килбит барга тутулах эрчим спортивна сала фондун өңү тутулупта. Маны серге кекке сылларга ийти кыхалара намнагар педагогический колледж үөрөнөр корпуга улустагы гимназия саңалы реконструкцияланан күн бүгүн таһарылактык үлели тураллар. Салгы улуска сытыдык турар намнагы ого искусствотун осколатыгар сылжан бар кыхалганы билистилер. Бу 1905 сыллах туту бүгүнгү ирдебилге сөптү беспет. Онотун бир эме аста бу жер кирди. Масчей болон, онотун хам игланы бияка кин условияна да, кеңей битна да, онотун кыгынай биги хами проблемы условатымны. Постоянно мы быйылгы кыгынылан кодда хомун тюет плюсом тюет тура дейгер дейгер. Бу музыкалы всех проекты бита, ол чашчетнен биги мен десатыры кетті бүлелай дейгер. Десатыры тонжигінен бияка кален жарыктан яқтайтлы инструментный айын кластырга. Угнаман бу осколатымны боларын бейхи десаты кетен бейбе жеркетегіт. Дағатын әттеқі социальный солтылағы биеттелері болбаққа пуында улус нәхелектерін кахылқаларғар төхі күйіз болар. Ол күрдік нәхеленелек пуындарға транспортынан көмені туханнақ тәрілтелері анал абарудованияларынан қатшы бұта, спортивнай оғы бұлғақыларын тұтуытын үлеті бар бұта. Бұл үлі бұйылғы дұруы қарыстабылын сылын чәрчетінен экологический проекторға конкурс тәрейбіт. Ол конкурстарға нам нәхеліктері үрдәк активнелік күттіндар белерін заявкаларын келдер біттірі. Ол күрдік бартыған нәхеліге 300 тұйыншылақ ғран ұлан бұйыл олуға келдер ектәк. Тұстақ сылайатшылар понды үлетін дөңе барбыт үлі үті өтіміктерді аған көрділер. Итиенне ұлы сайдар кәскелін өйен салғы үлілерге жағалтаны күтті сөбілен баттастылар. Юрген Романова, Юрий Христофоров, Саха телевидениеті, Намылуға.